Gamsung gampua om RVA a za a ngai Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah Marku a lian 6 a neu 45 panin ah 52na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah i et tak ciangin Topa Jesu in ah khomun le ngasate mi tampi tak mi 5000 val bang a dingin ah khangsakin a vah khit tak ciangin mipite kikhensak a, a nungzuipite zong Bethsaida khua lam zuanin a paisakin ah amah kia mual tungah kahto hi, ci hi. Topa Jesu in ah amah i nasepnate sunin nakpi takin a sep khit tak ciangin nitak hun a Pa tawh hong zangkhawm zel hi cih a masa in ah hih munah i mu hi. Tua khit tak ciangin ah a nungzuipite pen Bethsaida khua lam zuanin ah kunkuang tuangin ah paikholsak a, nitak hun hong tun tak ciangin ah, zan hun hong tun tuan tak ciangin ah gunkuang teng kilokin ah huihpi hong nun tak ciangin ah nungzuipite nakpi takin ah patau in lau in om hi. Tua bang a om uh pen Topa Jesu in ah ama omna mun panin ah na thei hi. Tua ahih manin ah ama omna mun panin ah tuipi tungah hong pai hi. Nungzuipite in ah tua Topa Jesu amau kiangah hong pai a muh tak ciangin Topa Jesu ahih lam thei lo in ah lau in ah ling uh hi, ci hi. Hih munah launa nam nih hong om hi. A masa in ah gunkuang kilok ahih manin tui sungah a kiat ding uh lau a, tua khit tak ciangin ah amau lamah hong pai a siapa uh, siapa uh ahih lam thei lo sikha sa ahih manin ah lau leuleu hi. Launa hong kibehlap hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, hangsan un, keimah ka hi hi, lau kei un, ci-in ah a gen tak ciangin ah nungzuite in zong Topa ahih lam thei panin ah tua khit tak ciangin ah gunkuang tungah hong kahto in, gunkuang tungah a kahto khit tak ciangin ah huihpite hong dai in gunkuangte damtakin ah hong pai thei a, amau i te i launate zong hong veng ta hi. Ute naute, hih thu i et tak ciangin ah Topa Jesu tawh i kigamlat, Pasian tawh i kigamlat tak ciangin tuihualte, huihpite na hong nawk thei zel hi. Ahi zongin ah tua bang hun tak ciangin ah ei kia bek hi lo in ah Topa na hong vil hi. Topa na hong galet hi. Topa na eite hong nusia lo hi cih pen kimu thei hi. Ahi zongin khatvei tak ciangin tua bang haksatnate, tuihualte i tuah tak ciangin Topa ompihna nangawn kiphawk kha loin, Topa hong pai nangawn Topa hong pai in kingaihsun kha lo in ah ki-om zel hi. Launa in ah hong zo thei zel hi. Ute naute, tuni in diakdiak in ah ei Catholic Christian pawlpite adingin ah sacramentute ahi zongin, thungetna tuamtuamte ahi zongin, i neihna in ah eite adingin ah launa panin ah suahtak theihna dingin ah lampi tampi tak hong kihonsak hi. Diakdiak in Siangthopi Sacramentute in ah eite tawh hong omkhawm, tua Sacramentu i san sialsial in Topa ei sungah om in, ama sungah ei om a, bek tham lo in ah biakinnpite sungah zong tua Sacramentu kikoih in ah sun in zan in vahhoih in ah amah tawh omkhawm thei hi. Tua in ah eite adingin ah i thalakna, i hangsan adingin ah eite adingin ah tha hong guan ahi hi. Hi mah ta se leh khatvei tak ciang hihte in phawk kha lo, i thunget dihte phawk kha loin, Topan kei hong taisan hi, Topan kei hong pih lo hi, Topan a i ci bangmah dingin ah hong piangsak hi kha ding hi ci-in ah kilungneu in kikhasia ahih kei leh kithanem thei hi. Ute naute, nungzuipite gunkuang tungah lau in ling in om laitakin Topa Jesu tui tungah hong pai phei hi. Hih thu a pian ma-in mi 5000 pasal bekbek, pasal bek a kisim mi 5000 Topa Jesu in ah khomun le ngasa, khomun nga le ngasa tawn nih tawh na na vak in ah, hih bang na lamdang a bawl thei Topa amaute tawh omkhawm napi in ah nungzuite in ah ama i vangliatnate na thei thei lo, na muang thei lo in ah, na thanem in ah na om uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu, lau kei un, keimah ka hi hi, note tawh ka omkhawm hi ci-in ah amaute kiangah a omna, amah ahihna siangtakin ah, teltakin ah a gen takteh nungzuite zong dena launa kibehlap khempeuh pen a vekpi in ah hong bei hi. Huihpite hong dai in, hunkuangte nuamtakin hong pai thei a, amaute i lungsim sunga launa khempeuh zong thakhatin ah hong mang hi. Bang hang hiam cih leh amaute i gei-ah Topa hong om hi. Tua ahih manin ute naute, i leitung nuntakna ah khatvei tak ciangin lauhuaina, linlona, patauhna tampi takte in ah hong nawkin, i launa in eite hong zo in, i Pasian nangawn i phawk loh hun om thei zel a, tua hun tak ciangin ah eite Pasian, eite Topa Jesu Khrist in ah eite tawh hong omkhawm hi, hong taisan lo hi, hong vil gige hi cih phawkin, tuni in ah eite in ah a thakin ah tha la kik ciat ni.